Magandang araw mga bata! Ako si Vic. Ngayon naman ang ituturo ni Teacher Edna ay Pangigapon Pangbasa Pangasinan Litran O. Handa na ba kayo? Kumusta ubugaw? Siya si Teacher Edna. Say aralin tayo natan at ni paakar at say letran O. Galila, unggaputila. Balag ya letran O. Say tanul tuya at O. Mulag ya letran O. Say tanul tuya at O. Natan, tukuyin tayo, iray bangatla, yaong gagapo at letran O. O. Ospital. O. Oso. O. Orasan. O. Opisina. O. Oblong. Impakantay namin sa letran O, ya wala ang loob na kahon. Natan, balkatan sa letran O. Natan, ang tayo ng isulat sa letran O. Isulat tayo sirin, iray na babalang a letra at kadangaran na litrato. Unaan. O. Orasan. O. Opisina. O. Oblong. O. Okra. O. Ospital. Natanagugaw, dangalan nyo sa ibagak yung salita. Tan i-connect tayo at saray dugang retrato. O. Oblong. O. Opisina. O. Okra. O. Obispo. Kumunta tanda nyo rin naral tayo natan. Ang ganon tumbo. Salamat!